Sa ngaran kan Ama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An anghel nin kagurangnan nagbareta kay Maria, asin nangidam lalang kan Espiritu Santo. Uya an surugoon kan kagurangnan. Mangyari lugod sa susog sa imong itinaram. Tara kagurangnan Maria, panukanin grasya, an kagurangnan tang Diyos, siya on sa imong pinaurog kakarahay sa mambahay gabos, urog pakarahayan sa imong aking si Jesus. Asin ang tataramon na nitawo, asin nakisumaro sa sato. Tara kagurangnan Maria, panukanin grasya, an kagurangnan tang Diyos, siya on sa imo, pinaurog kakarahay sa mga bahay gabos, urog pakarahayan sa imong aking si Jesus. Ipamibi mo kami, o mahal na inan in Diyos. Kaming magkamit kan mga panuga ni Kristo. Mamibi kita. Kaguranan niya mong Diyos, nagngangayo-ngayo kami sa imo, na iwaras mo sa samong mga kalag, an sa imong mahal na grasya. Tangani, hulikan, pagbareta kan anghel, mamidbid niya mo an pagkanitawo kan sa imong aking si Kristo. Siring man, hulikan sa iyang pagsakit asin pagkagadan, niya sa krus, makaabot kami sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin Espiritu Santo. Ang ngaran ng Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Magtukaw muna po. Liwat po, Diyos maray na ramarag po kanatungamin. Ngunyan, ika-18 na Domingo kan ordinaryong panahon. Ang liturhiya na sa tuyang ipagsiselebrar, nagpapahayag na ang Diyos minasimbag sa pangangaipo kan tawo. Alagad na pagsimbag na ini, ginigibo niya tanganing madara ang gabos sa tunay na pagtubod sa saiya. Itinatao kan Diyos ang pangangaipo kan satong hawak. Urog na itinatawan nin dakulang halaga kan Diyos ang pangangaipo kan sa tuyang kalag. Matindog po ang gabos, asin maugmang tingog, awiton niyato ang awit sa pagpuon. Na daing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Mga magdurugang sa imong harong, pagtubod yamo lugod magrarong, ikaan lang na kami agpoon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw.
sa liwanag kan tataramon, paglaong yamo lugod magrikon, ikaan kaligtasan sa tabos na panahon. Kaugmahan na langin makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na langin makakahalik, kung kami sa imo pinapuli. Unganin pagpakilaban, kan hawak asin, kan dugo na anang, pagkamot yamo lugod makalubog, ikaan neto ng gamot sa mo. Kaugmahan na daging makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daging makakahalik, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka Ama, as kan Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin ang katulinungan, nagikan sa Diyos, sa tuyang Ama, asin kay Kristong kagurangnan, mapasendo ka, Bos. Asin sa imong espiritu. Ang mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkani o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sendo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Dane na Birhen, sa gabos na Angles, asin Santos, asin sendo mga tugang, nako ipamibi sa kaguranan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasaalan. Daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinungan, sa mga taong marahayan buot, inuumaw mi ika, rinurokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kandakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hadeng langit noon, Diyos samang mga kamahan, kagurangnan na aking bugtong Heso Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aking kanama. Ika na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kaya rahi kami. Ika na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, ako ang ansamong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaya rahi kami. Tekasanan banal, ikasanan kagurangnan,
ikasanan orog kahalangkaw, Heso Kristo, kay baka ng Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. Kagurangnan, madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga nagahagad, andeng tapos na karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, na kagibo asin kagsakop, baguhon ang mga lilalang, asin ang mga binago, padanayon. Huli kay Hesus Kristong kaguranan niya mo, sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An mga babasahon. Kita minadulok sa Diyos para sa satuyang pangangaipo. Lugod ang pangangaipo, iyo ang magin paagi, tanganing magdanay kita sa paghimate, asin pagsaksi kan satuyang tataramon. Hinanyogon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias. Ulay kan kagurangnan, gabos na napapaha, madya sa tubig. Kamu na mayong kwarta, madya. Magbakal asin magkakan, madya. Magbakal nin arak sa kagatas, mayong kwarta asin mayong bayad. Tadaw ta ititimbang nindo ang kwarta sa bakong tinapay, asin ang sa indong pinagalan na dain nakakabasog. Magdangog ta magdangog kamo sako, asin magkakakan kamo kan marahay. Papadangaton nindo ang sadiri sa orog kasiram. Kilingan ang sa indong talinga, asin madya sako. Magdangog, tanganing mabuhay ang sa indong kalag. Makikipagtipan ako sa indo, nindanay na tipan. Karahayan nin buot ko, ki David na maimbod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Maugay asin maherakon an kagurangnan. Maluway sa pag-anggot asin dakula an karahayan buot. Marhay an kagurangnan sa gabos, asin maherakon sa gabos niyang gibo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. An mga mata kan gabos naglalaom sa imo. Asin ika ang nagtatao sa inda, nin kakanon sa itinalaan na panahon. Binubuksan mo ang sa imong mga kamot, asin binabasok mo kan sa imong ugay, ang gabos na may buhay. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Suripot ang kagurangnan sa gabos niyang gawe, maimbod sa gabos niyang gibo. Harani ang kagurangnan sa gabos na nag-aapod sa iya, sa gabos na nag-aapod sa iya, sa katotoohan. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Kita dai pababayaan kan Diyos, mantang kita yaon sa kadifisilan, kung kita nabubuhay man sa pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, si Isay an masaway sa to sa pagkamot ni Kristo, kaurasaan o kahaditan, o pagtugis o gutom, o kahubaan, o pag-alaman, o espada. Dai, sa gabos na ini, mamuraway kitang manggagana, huli sa namuot sa to. Tatiwala ako digdi,
na ni kagadanan, ni buhay, ni angheles, ni prinsipados, ni mga bagay na yaon ngunyan, ni mga bagay na maabot, ni mga kapangyarihan, ni kahalangkawan, ni kararuman, ni ano paman na linalang, dai makakasaway sa to sa pagkamuot kan Diyos na yaon kay Kristo Jesus na satong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kad Ebanghelyo susukisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkadangog kan paggagada ni Juan, nagliklik si Jesus hali duman, nakasakay pa disyertong lugar, siblag sa iba. Pagkadangog kaini, nagsunod sa iya ang mga katawuhan, nakabitis, hali sa mga syudad. Pagluwas, nakahiling siya nin dakol na katawuhan asin udok na nahirak sa enda. Asin binulong ang sendang mga may helang. Pag sinarom, nagdulog sa iya ang mga disipulos na ansabi, "Disyerto ang lugar, asin ang oras lihis na. Subulan ang mga katawuhan, tanganing sa madunumanan na mga baryo, magbakal kan sa edang makakakan." Alagad nagsabi sa enda si Jesus, "Dahil ninda kay puhan maghali, kamo, pagkakanon nindo sinda." Ang sabi niya sa ninda sa iya, "Mayo kami digdi kundi 5 tinapay asin 2 sira." Nagsabi siya, "Daraha digdi sako." Pagkapatukawa ang mga katawuhan sa kaduotan, kinuan niya ang 5 tinapay asin ang 2 sira. Nagtangad siya sa langit asin nagbendisyon, binaakan mga tinapay, itinao sa mga disipulos asin itinao kan mga disipulos sa mga katawuhan. Nagkakan ang gabos asin na basog. Tinipon ang labi kan mga binaraak-baak na tinapay, 12 basket na pano. Ang mga nagkakan, mga 5,000 lalaki, lain pa kan mga babae, asin mga sadit na aki. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan homilya. Lapo ba ganin yung iyaman ano? O kaya ana, pinaka-mensahe ka ding ebanghelyo, kamang binasa, manangon sa pagiging generoso. O paano kita po magiging generous? Paano ta ini-express yan? O magrong po ka mong maray, kasi po pag diri po ka mo nagrong na maray, baka po ka mo maribong.
Ana, pinakamensahe ko po sa kaninyo po, manunungod sa 100% mindset. Ano po yan? 100% mindset. Halimbawa, pag serbisyo ta sa simbahan, kung kamo po na sa simbahan, perang percent kada buhay mo itinatao. O perang percent man sa pamilya, perang percent sa trabaho. Paano po mo ninyo minamanage? Paano ka nagiging generous sa di mga sitwasyon na ini? O na talaga inaayat ka na to sa simbahan, sa pagserbisyo sa simbahan, o sa pamilya, sa komunidad, sa barangay, o sa kunsari pa, sa eskwelahan, sa trabaho. Pero talagang inaayat ka na to. 100% mindset sa kami na sitwasyon, 100%. I-explicar ko po. Bago ka, i-explicar ko po, tangani pong, ano sari-sari po talaga din nakabase ading araw ading 100% mindset. Nakabase po ini, sa di enot na binasa. Sabi ni kanin kagurangnan, madya ka mo sako si mga uda pambakal, taana itatao ka ninyo, libre. Mag-iyan ka mo ka na ko, ito pakakaon ko ka mo. Sa mga uday babakal, o mag-iyan. Dagatas, mag-iyan. Painomon ko ka mo. Amon sabi ni kagurangnan. Tapos, sabi niya, makikipagtipan ako sa endo, nindanay na tipan, karahayan nin buot ko ki David na maimbod. Amo di po pinakabasehan, tipan. Nagselebrar po bagat ako sa day sa manakin, kin Nuestra Señora de Katipanan. Amo di pinakabasehan, tipan, kana 100% mindset. Kasi po, pabayad ka na to nin mahal na Diyos na 100% itinaon niya para ka na to. Paano niya pinabayad yan? Dahil ba? Cross. Itinaon niya kanyang sadiri para ka na to. Kaya, ibabalik taman sa mahal na Diyos, perang percent. 100% man. Kakanatong buhay. Ta itinao ka mahal na Diyos ka na to, buhay niya, kay puhan itao taman sa mahal na Diyos, buhay ta. Kaya nga ni po, sinasadol kita na uda kita ibang Diyos siya sana. Di kita pwedeng mag-Diyos-Diyos ka kwarta, ni agum, ni igin, ni sisay paman sa adikinaban. Kaya nga ni sinasabi ng Jesus, kung sisay adirim kaya magsayo maka agum, igin, mga ngod, bukong maninigo sa kahadian ko. Kaya inaayat ka na to kasi 100%. Pero paano tayo pinag-i-express sa sitwasyon, pinakasitwasyon, ka mga araw-aldaw tang buhay? 100% pong bot sabiyon, amo po ana total surrender sa Diyos. Pag nag-total surrender sa Diyos, abot son piyon kan, usa the package. Gusto sabiyon, halimbawa, nagtrabaho po kamo kin araw-aldaw, na diri na po kamo nagpapaingalo. Nagtataora po kamo 100%? O sobra pa sa 100%? O kulang sa 100%? O, sa pag-una ko po, nagtatrabaho po kita sa pag-una ta 100%, pero buko. Isipon niyo kung taano, tao sa na package naan, agusan perting pagpaingalo. Pagpaingalo, parte ka na 100%. Kasi po, pag diri na po kita nagpaingalo, halimbawa nagpatrabaho po kitang uman, udma, da kita energy. Di, na tintaran, napasala. So, pagka-schedule ta kabuhay so, sinubrahan ta na sa ading maray, na dadi niya kita nagpaingalo. O halimbawa, tama po kamong example, nagsiservisyo kamo sa ading simbahan, pero napapabayaan po ninyo ang kaninyong pamilya. Nagtapta po kamo 100%? Diri. Taon na po, pinaka-mission ta, pamilya. Idea ka na 100%, buong pamilya ko, nagsiservisyo sa simbahan. Bukusan ng ako. Bukusan ng igin ko, kundi kami ngamin. Na naging aktibo sa simbahan. Amuin po 100%. Halimbawa, ako, nagmisanguan, pero di ako nagpreparar kin sermon. Amuin po, bukuin 100%.
Kasi ana, buhay ko, itatao ko sa pagmisa. Buhay man po ninyo, itatao po ninyo para sa kaninyong misyon, para sa Diyos. Halimbawa, sa simple na sa nakunguha na ramrag bago ko nagmisa, ari raw sapatos na gagamitin ko. Nila kadahol kong sapatos. Ano raw? So, pang araw-aldo kong kuhan, ay adin na sana ta special ta Domingo para sa Diyos. Kamo po, halimbawa, nagbado po kamo, nagsimba po kamo, ano raw ana, kuhanan niyo po, 100% na itanataon niyo para sa Diyos. O so, gangsal sana. Gangsal, isipon niyo gangsal. So, tuda-tuda sana. Sobra-sobra sana. Diri niyo itinao so 100%. Ay, tatao po ninyong limos nga nun. So, ngamin yung sweldo. Siyempre diri. Bukuan 100%. Kasi, aalinan mong pamilya mo. Kundi si manunungod sana sa tamang kakayahan mo na makakatao ka sa pamilya, makakatao ka sa simbahan. Amuin po, 100%. Kaya, ninidevelop tapunguan, mindset na ini. Mindset na, itatao ko sa Diyos sa diri ko. Bukusan ng bulsa ko. O bukusan ng kung anong kaya ko, kundi ako mismo. Kaibahan kan, itatao ko sa mahal na Diyos, pamilya ko. Itatao ko sa mahal na Diyos, kaibahan komunidad ko. Itatao ka sa mahal na Diyos, ngamin na kanako. Aman po, 100%. Kaya migdepende na sana po sa sitwasyon. Sari ikabinabauyan, kading 100% na ini. Kaya, maturan ta po sa inspirasyon ni Inang Katipanan na maging kitang faithful sa kanatong tipan sa mahal na Diyos. Na pinapagiramdom kita ni Ina, o na pala, pirmi kitang magtao ka kanatong buhay para sa Kanya. Kasabay ka na pagtaong buhay sa Kanya, adtong pag-surrender Kanya, na dawa unong mangyari, nasasabi ta sa kanatong sadiri, diri kita pinapabayaan. Magtindog po. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga kamahan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam, huli kan Espiritu Santo, namodagi Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin ilunubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos sa mga makakamahan. Halinuban mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Tiripon siring kan dakol na tao sa Ebanghelyo, asin gutom sa tataramon kan Diyos. Magdulog kitang may pagsarig sa langit no nama, na day nagkukulang sa pagmangno, kan sa iyang nangangaipong banwaan. Ansibag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magsaksi sa tataramon asin sa gibo, sa pagkamuot asin pagmakulog, kan Diyos sa mga nagugutom asin nangangaipo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, kita magin mga lalaki asin babae, na namimibi asin magin andam sa paghiras, nin panahon asin kakayahan, sa pagtabang sa mga nagmamawot nin makahulugan na buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga lideres kan kinaban, asin mga yaon sa mga pwesto nin kapangyarihan,
magtabang sa matanos asin makatawong pagtaltag, kanyaman nin kinaban, na daing nasyon, an magsakit nin gutom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyonggaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihelang, asin mga nagsasakit, makamate sa saindang buhay, kan nakakapakusog na pagkamuot kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyonggaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan magugma sagkod paman, sa daing sagkod na bangkete sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyonggaan sa mong pamibi. Lagi itong dama, danay na girumduman kami na nangangaipo kan sa imong pagkaherak, panuan sa mong puso, kan sa imong pagkamot, asin hari kaming makasuhay sa imo. Holy Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pag-andam kan mga atang. Iboasin kag tao, ngabo sa diri mo. Kapinonan kapanoan, nin mga karahayan na nakamtan. Kapos malaog mo. Anuhan ikakadulot ko sa pangataman mo, sa buhay na ini naimagilan ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikapabalos ko. Kagiboasin kang taon, kapos itinahugay mo. Maninigo asin matanos na nanay, asin din sansain magpasalamat. Kami sa imo, kami sa imo. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganin sa ko, asin sendong atang, maako malugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying pabanala, ining mga dulot, asin sa pag-ako, kan pagdulot kan sakrifisyong espiritual, himoa kaming mismo, na daing tapos na atang, Huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakaligtas, na kami dane asimensan sa magpasalamat sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makamahan, na daing kasagkoran, Huli Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala anin tawo, nagpakumbabang mamundag sa birihen, siya na nagtiyos kan krus, nagtalingkas sa mo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dimenasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo,
nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagunahang Ama, Diyos ni mga hukbo. Panangin kasindaga, pandokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panadanan minadigdig, sa ngalan kang kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ni kanaganan banal, bodaborin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tani para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasuluiban sa God sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat, binaakin niya asin tinaos sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kay ni, tay niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Sirima na pakapamanggi, pagkanya maningkali sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na nasabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini, tayo ang kalis kan sa kuyang, dugo, kan bago, asin dani natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapin ni buhay, asin kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asyan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asyan ng gabos na klero. Siriman girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asyan ng gabos na mga gadan, danga nakawasinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Karahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupan nakapagaya-gaya sa imo, magkanugong magen kaharas, kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siriman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya,
Sa imo Dios sa mga makakamahan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natugduan kan mga nagkakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yakong sa langit, papalanon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyak niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin are kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katulinungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mandang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang Asin ang kapangyarihan, kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Si Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katulinungan winawalat ko sa endo, ansa kong katulinungan itinato ko sa endo. Hare pagilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay asin nagahada, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulinungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatanaraohan kamo nin katulinungan. Kasalan kaginaan, kahiraki kami. Kordero kan
kasalan kang kinaan. Kahiraki kami. Kordero kang Diyos na nagpapanap, kan mga kasalan kang kinaan. Awi kami, min katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uyang kordero kan Dios, uyang nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Pala na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin an sa kong kalag mauumayan. Uyan na sa mga kamot, nabihipa sa kaipohan, sa irarong ninbuot, karo igwa paginkulang, na ipinatoninong, nagsiyasahat naghapot, an ika namipidan, nasaputan ang namatean. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dughang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mautot sa imong kaoktan, dawa ang labos mawara, dawa ang labos magbayan, pagmurog na mahalaga, ikamapasakuyan. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana
Maluhod po ang gabos. Pamibi para sa Jubileo kan Parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang pano nin pagpapasalamat. Mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ikaan sa muyang naging pailihan sa lambang momento kan samong kasaysayan. An sa imong grasya, padagos na nagsusumpay. Hesu Kristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan samong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, an henerasyon nin mga kapadian, relihiyoso asin mga laiko, na nagtukdok ka ining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, baguhaan sa mong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa hubileo. Gibuha kaming simbahan na sinudal, nagdadangog, nagbubulong asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayonin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot. Madaramilugod ang sa imong liwanag, sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin urog ng gayo sa mga jóvenes na iyo ang paglaom kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa nang paggirumdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog nin pagtubod, para sa samong komunidad asin familia. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan asin anggustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos, ang sagradong panahon na ini, nin biyaya. Amen. Matindog na po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan ang tabay kan daing tapos na tabang ang mga binabago mo, huli kan langit no na atang. Asin sa daing ontok na pagsurog senda, pagkanigoa sendang magkamit kan daing tapos na pagtubos. Inahagad mi huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Igula mo na po ng God. Para sa mga anunsyo, ako po kita ngawan second collection para po ini sa apostolado na pinapamayohan kan Catholic Bishops Conference of the Philippines, Commission on the Clergy. Ikadawa, Holy Hour as in pagpakumbisal sa Webes, igiwa po kita nin Holy Hour sa alas 4 nin hapon bago kan misa. Ikatulo, may PPC Executive Board meeting, magkakigwa po nin meeting sa Webes, petsa 6 kan Agosto, pagkatapos kan misa pagkahapon. Siring umaman, igiwa po nin PPC meeting sa Domingo, pagkatapos kan misa sa alas 8 nin aga. Ika-4, pagbisita sa barangay, pupunan na po sa Biyernes ang pagbisita sa mga barangay kan imahin ni Nuestra Señora de Peña Francia asin kan Divino Rostro. Ika-5, sa Agosto 29 hasta 31, igiwa po kita nin Youth Encounter. Kaya imbitado po ang mga jóvenes nagikan sa mga barangay na sakop kan sa tong parokya na magpalista tulos. Mga birthday celebrants po, magina po sa diunaan para sa special blessing.
Matindog po ang gabos. Dinudulot niya mo ang samong pasasalamat sin pag-umaw para sa imong regalo ning buhay. Inanyugan sa mo yang mga pamibi para sa imong mga surugon na ngunya nagseselebrar kan sa edang kumpleanyo asin nagpapasalamat sa regalo ning buhay asin pamilya. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya tanganin pag-agos sindang mabuhay na maninigo sa imong atuba. Bendisyonan mo sinda sa sirimanan sa ng pamilya. Iray mo sila sa tentasyon, kailangan na sila naman na akin silang makapaglingkod sa imo. Ininahagad mi, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. To you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan, sa araw ka nama, sa aki, pati Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kamo sa pagkamot asin paglingkod kay Kristo. Salamat sa Diyos. Pitongpolo may 5 taon sa tong ginigirundong ikan sa enot na banhi simbahan kan kases sa puso kan kabikulan